Абон фӕндзӕм апрелы сӕ гуырӕнбон бӕрӕг кӕнынц тӕхджыты къорд «Русские витязи» уӕнгтӕ. Сӕ ном сын чи нӕ зоны, иу ахӕм адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, канд нӕ бӕстӕйы нӕ, фӕлӕ ӕгас зӕххы къорийыл дӕр нӕй. Цыфӕнды кадджын мадзал дӕр зӕрдиагӕй фӕархайынц ӕмӕ сыл адӕм сӕ цӕст ӕрӕвӕрынц. Раст мӕнӕ сымах цӕстытӕ нӕ егъау экраныл куыд аныхӕстысты, афтӕ. Къорды тӕхджытӕ сты, сӕ дӕсныйад ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕмтӕ. Цы нӕ хӕрзиуӕг рамбылдтой, ахӕм нал баззад. Цы хӕдтӕхджытыл бадынц, уыдоны разӕй дӕр уӕдӕ сӕ техникон миниуджытӕм гӕсгӕ ничи ма фӕцис. Ацы авиацион къорд равзӕрд Советон Цӕдисы 1991 азы. Уӕдӕй нырмӕ сӕ уӕлдӕфон арӕхстдзинӕдтӕ равдыстой дунейы алы кӕрӕтты. Уымӕй нӕфӕцудгӕ кад скодтой Уӕрӕсейӕн йӕ гӕрзифтонг тыхтӕн, ӕфсӕддон-промышленнон комплексӕн ӕнӕхъӕнӕй. Уӕлдӕфы уӕвгӕйӕ тӕхджытӕ цы фигурӕтӕй равдисынц, уыдонмӕ сӕ ныфс иунӕг бӕстӕйы дӕр нӕ хӕссынц, сӕ тъӕпп зӕххыл фӕцӕудзӕн, зӕгъгӕ. Арӕхстджын кӕй сты ӕмӕ сӕ ӕййафӕг кӕй нӕй, уый тыххӕй сын сӕ азфысты мгъуыдмӕ саккаг кодтой бирӕ хӕрзиуджытӕ. Сӕ равзӕрдӕй 2 азы рацыд, афтӕмӕй сын нӕ иннӕ номдзыд авиацион къорд Стрижиимӕ радтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты кадджындӕр хъӕбатыртӕй иу Иван Кожедубы ном. Хорз хъуыддаг ма уый у, ӕмӕ сӕ арӕхстдзинӕдтӕ канд ӕвдисгӕ нӕ кӕнынц, рӕдауӕй сӕ уарзынц, уарынц гӕрзифтон тыхты цы ног тӕхджытӕ фӕзыны, уыдоныл.